Ke tau lotu. Fakafetaʻi ʻOtua, fakafetaʻi homau laumālie, mau ʻunuʻunu mai he ʻaho fakakoloa ko eni ke mau pōtalanoa pea mo huluhulu mo kinikini ʻa e kaveinga lotu he efiafi Tūsite, ko hono 3 Sānuali, 2023. Pea ko e kaveinga failotu, pea ko ʻemau lotu ʻe hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, fakamaama, tokonia kinautolu, nau fakafatongia ʻa kinautolu, ke nau tataki ʻa e ngaahi faiʻanga lotu ʻa e Uēsiliana kotoa pē ʻi he efiafi Tūsite ni. Mau lotu ia ke tāpuekina, fakamaama e ngaahi kaveinga kuo ke fokotuʻu, kae ʻumaʻā hono ngaahi folofola huluhulu, kae ʻumaʻā hono ngaahi himi, hono ngaahi ouau, ke ngāue mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻofongi e kakai. Ko e uike haʻamo ʻo Tonga, ko e ngaahi kaveinga ke fakatonutonu ki ai e kāpasa folau ʻa e Uēsiliana ʻa Tonga, kae ʻumaʻā siʻomau ngaahi fāmili. Ka naʻa mo siʻemau ngaahi moʻui fakafoʻituitui, ko e ʻuhinga ko e taʻu foʻou kuo kamata hono fononga ia. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu pē he ngaahi fakatapu kakato kuo toutou aofaki atu pea mei heʻetau polokalama he platform ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, kae ʻatā e faingamālie ʻaho ko eni ke tau fai hono huluhulu, hangē ko e lotu kuo tau kamata ʻaki, pea mo hono kinikini, ko ʻetau tokoni eni kiate kinautolu e kau failotu, ʻa kinautolu e kau takimuʻa lotu, te nau tataki hotau ngaahi Saione, tautefito eni ki he Uēsiliana kotoa pē, ʻi he lotu efiafi Tūsite ko hono ʻaho 3 Sānuali, 2023. ʻOku ou talanoa eni ki he uike lotu, pe ko e uike haʻamo ʻa Tonga, pea ʻoku ou fakaʻamu, ngāue mai e Laumālie Māʻoniʻoni te ne tokonia ʻa e talatalanoa pea mo e huluhulu ʻoku tau fai ko eni ke mou tefito ai homou teuteu, homou kiʻi failotu, teuteu homou fatongia ke fakamaama e kaveinga ʻaki pea mo hono potu folofola huluhulu, mo hono ngaahi himi, mo hono ngaahi ouau, ke mahuʻingamālie ki he kakai ʻo e siasi ʻa e meʻa te mau tali lotu atu ai. Ke ala muhu pea fetaiaki ʻetau lotu, pea hiki e mahuʻinga e kaveinga kuo fokotuʻu mai ʻe he siasi kiate kitautolu, ke fai hono hūfaki pea mo hono hūfia, ke tau e langi, pea napangapangamālie e meʻa kotoa pē, ongo ki he ʻOtua, pā namu kakala ʻa e ʻōlita feilaulau e lotu efiafi Tūsite. ʻA ia ko ʻetau kaveinga, ko e tefitoʻi kaveinga lotu efiafi Tūsite 3 Sānuali 2023, kaveinga failotu, uike lotu, pehē mai ko e misiona ʻa e siasi ki he kau taki e fonua he taʻau feliliuaki ʻo e senituli 21. ʻA ia ko e tefitoʻi kaveinga ia. Pea ko hono uho leva tefitoʻi kaveinga ko ē, pe ko hono toe breakdown e kaveinga, tefitoʻi kaveinga, ʻoku ʻi ai e ongo meʻa lalahi ʻe ua ko eni ke tau lotu fakafetaʻi, pea mo e lotu hūfia. ʻA ia ko e lotu fakafetaʻi, pehē mai, tau fakafetaʻi ʻi he fakalaumālie lelei e houʻeiki taki e fonua, pea tau tūʻuta moʻui ki he taʻu foʻou ko eni. Fakafetaʻi ʻoku laumālie lelei pē ʻa e ʻEiki Palēmia, houʻeiki Kapineti, kau taki e puleʻanga, Sea mo e houʻeiki Fale Alea, pea pehē ki he Tuʻi Fakamaau Lahi, Fakamaauʻanga mo e houʻeiki Fakataha Tokoni. Ko ʻetau fakafetaʻi ia. Meʻa ia ke tau fakafetaʻi ko hono fakalaumālie lelei ʻa e kau taki e fonua. Kau taki eni fonua, naʻe lau fakalautelau atu ko eni ʻi he kaveinga, ʻi he konga, pe ko e uho, pe ko hono loto, ʻo e tefitoʻi kaveinga ʻi he konga fakafetaʻi. Sai, ko ʻetau konga hūfia leva. Pehē mai tau hūfia ai pē ke nau hākeakiʻi ʻa e ʻOtua ko e tuʻukimuʻa ʻi heʻenau meʻa kotoa pē. Pea fakaivia kinautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ki hono tataki fakakonisitūtone ʻo e kakai ʻo e fonua ke maʻu ʻa e fakamaau totonu mo e ngaahi taumuʻa fakalakalaka ʻo e fonua, taumuʻa fakalakalaka 2015 ki he 2025, ʻi he taʻau feliliuaki ʻo e senituli 21. Hono ongo lēsoni huluhulu, mālie ʻaupito, ʻEkisoto 18, pea ko e veesi 25, pehē hono fakalea. Pea naʻe fili ʻe Mōsese ha kakai fita mei ʻIsileli kātoa, ʻo ne fakanofo kinautolu ko e ngaahi ʻulu ki he kakai, ko e kau pule ʻo e ngaahi afe, ko e kau pule ko e ngaahi teau, ko e kau pule ʻo e ngaahi nimangofulu, ko e kau pule ʻo e ngaahi hongofulu. ʻEkisoto 18:25. Loma vahe 13, veesi ʻuluaki, pea mo e veesi 5, pea mo e veesi 14. ʻOku pehē hono fakalea, veesi ʻuluaki: Ke anganofo ʻa e tangata kotoa pē ki he ngaahi pule ʻoku māʻolunga, he ʻoku ʻikai ha pule, ka ʻoku mei he ʻOtua pē. Pea ko e ngaahi pule ʻoku ʻi ai ni, ko e fokotuʻu ʻe he ʻOtua. Veesi 5: Ko ia kuo pau ke mou anganofo, ʻo ʻikai telia ʻa e houhau pē kae telia e konisēnisi foki. Pea ko e veesi 14, ka mou ʻai muʻa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoua naʻa tokonaki ki he kakano ke kanoni ʻene ngaahi holi. Sai, ko ʻetau kaveinga ia, kaveinga tefito, pea toe kiʻi breakdown, pe ko hono noʻo loto, pe ko e uho loto, e foʻi kaveinga ʻo e misiona ʻa e siasi ki he kau taki e fonua he taʻau e feliliuaki ʻo e senituli 21, hono konga fakafetaʻi ē, pea mo hono konga hūfia, pea mo hono ngaahi lēsoni huluhulu. Ē? Mahuʻinga ʻaupito te u kiʻi talanoa ki he lēsoni huluhulu. Te te nofo pē ʻo fakakaukau, kau taki muʻa lotu, e lotu efiafi Tūsite, ki he anga hono fakafetaulaki e lēsoni huluhulu, ke ne hanga huluʻi ʻa e foʻi tefitoʻi kaveinga. Tefitoʻi kaveinga ʻa eni, ʻa eni ko e kiʻi foʻi kaveinga ʻi ʻolunga, pea ʻoku ʻi ai e lotu fakafetaʻi, pea mo e lotu hūfia. Talanoa ko eni, talamai naʻe fili ʻe Mōsese ha kakai fita mei ʻIsileli kātoa. Ko e fili ko ē naʻe fili, ko e fakafou ia mei he ʻOtua kia Mōsese ke ne hanga fili e kakai, ko e fita ko eni ko e kakai mateaki. Kakai ʻoku nau tuʻu he fohe, kakai ʻoku ʻi ai experience, kakai ʻoku ʻi ai taukei heʻenau, kakai ʻoku nau falala ʻOtua, kakai ʻoku nau ʻapasia ʻOtua, kakai ʻoku nau ʻilo e finangalo ʻOtua, kakai te nau lava hoko ko e kau leaders, ko e kau leader, ko e kau taki lelei. Ko e kakai ʻoku nau fakamaau totonu. Fakatokangaʻi ange nāunau he kiʻi foʻi lea pē ko eni ko e kakai fita. ʻI he ʻEkisoto 18 veesi 25. Pea ko e foʻi nāunau ko ia ʻoku ʻomai he ʻaho ni ke tau fakanāunau ʻaki ʻa e kau taki ʻo e fonua. Kakai ʻoku ʻapasia ʻOtua. Kakai ʻoku righteous justice, pe ʻoku nau taki e fakamaau totonu. Ko e hā e fakamaau totonu? Tautea e faihala. Kae fakamālanga hake, pea tāpuekina ʻa kinautolu ʻoku faitotonu, pea fakamānava hake ʻa e lōmekina, ʻa e uitou, mo e kakai ʻoku nau tukuhāusia. Ko e justice ia, ko e fakamaau totonu ia. ʻA eni ko eni kakai fita ko eni naʻe fili ʻe Mōsese. Pea ko e kakai fita ko ia ʻoku ʻomai naʻe fakanofo kinautolu ke nau pule ki he kakai, ki he toko afe, ki he toko teau, ki he toko nimangofulu. Ko e kakai ʻoku fakaʻotua honau anga. Naʻe filifili kinautolu ʻe Mōsese, siofi honau experience, ʻenau moʻui, ʻenau tauhi lotu, ʻenau nofo ki he ʻEiki, ʻe tauhi honau vā ki honau ʻOtua. Naʻe fili ia ʻe he ʻOtua. Ē? Pea ʻomai leva ʻEkisoto 18:25, ke poupou ia, ke ne hanga hulungia ʻa e talanoa ʻo e kaveinga, ʻa e misiona ko eni ʻo e kau taki e fonua, ʻi he taʻau e feliliuaki ʻo e senituli 21. Kau failotu efiafi Tūsite, ko e talanoa feliliuaki ʻo e senituli 21. ʻUhinga ia, ki he ngaahi taʻau kuo hake hotau māmani he ngaahi ʻaho ni. ʻUluaki fakapolitikale, fetāʻaki, ka tau fakatokangaʻi, tau moʻu meaʻi pē he social media, ʻi he ngaahi tapa kehekehe, niusi, ʻa e fetāʻaki, ʻa e ngaahi ngahau ʻoku tuhu ki he ʻEiki Palēmia, ki he houʻeiki Fale Alea, kau fakafofonga, ki he houʻeiki Kapineti, ki he ʻa e ngaahi ngahau, ʻa e ngaahi critical, ngaahi criticize. Pea mo e ngaahi taʻau kotoa pē, fai hono fakaangaʻi ʻa e pule ʻoku nau fai. Ē? Kae kehe, ko e taʻau ia feliliuaki ʻo e senituli 21. Hake ngaahi meʻa fakapolitikale, ko e tokua ko e nāunau ia politikale ia ʻi he lotolotonga e puleʻanga ko hono veuki pē ʻa e faʻunga. Hake mai e fakakaukau fakatemokalati, hake mai e teokalati, mo e ngaahi tuʻunga kehekehe, mo e ngaahi context kehekehe ʻo e temokalati, ke hangē ʻoku ne feinga ke faʻunga ki ai, feinga ke fakatonu ki ai, ʻa e tokua ko e faʻunga ʻe maʻumaʻuluta ai e fonua. ʻIkai. Ko e faʻunga ʻe maʻumaʻuluta mo e hūfia e kaveinga kuo ofongi he ʻaho ni, hangē ʻoku fai ko eni he talanoa ʻia ʻEkisoto 18 veesi 25, ke fita, ko e fai ia ke finangalo e ʻOtua, fai ia ke ʻapasia ʻOtua, fai ia ke ʻafio mai ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa, ko ia ko e ʻOtua ʻoku ne tataki hotau fonua. Pea ko e pule māʻoniʻoni ia ʻoku fiemaʻu mei he folofola mo e Tohi Tapu ke fakatonutonu ki ai ʻa e fononga hotau kau taki ʻo e fonua ni. Ē? ʻEkisoto 18 veesi 25. Loma vahe 13 veesi ʻuluaki, veesi 5, veesi 14. ʻOku talanoa ia kia kitautolu kainanga e fonua. Talanoa ia kia kitautolu naʻa tau hoko mai pē ki māmani, ke tau hoko ko e fai talangofua, ke fai talangofua mo taliangi ki he kau taki e fonua, ki he kau pule, ki he kakai ko eni talanoa ki ai ʻEkisoto 18 veesi 25, naʻe fili he ʻOtua. Pea tau tui ʻoku lotu hūfia, ʻoku ʻaukai ʻa Tonga, ʻoku tau tekaki ki he ʻEiki, ke hūfia ke fili hotau kau taki. Pea fili mai hotau kau taki, ʻo tau kei fakafehuʻia pē kitautolu. Ē? Tau tui kotoa pē ko hotau kiʻi fonua ʻa Tonga, every move kotoa ʻoku fai ʻi Tonga, fakatatau ki he finangalo mo e palani mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. He ko e ʻOtua mo Tonga ko hotau tofiʻa ia. Meʻa eni naʻe fakanofonofo kitautolu ki ai, ʻe he helo e lotu, pea mo e fonua, pea mo Tonga ʻi he ʻuluaki fā. ʻOtua, puleʻi ai ʻa Tonga. Kae kehe, Loma 23, talanoa eni ia kiate kitautolu kāinga fonua. Ko e hā ʻetau meʻa ke fai? Tautolu ia ke tau anganofo ʻa e tangata kotoa pē ki he ngaahi pule ʻoku māʻolunga. He ʻoku ʻikai ha pule ʻoku mei he, ʻoku ʻikai ha pule, ko e pule kotoa pē ʻoku mei he ʻOtua ia. Ko e ngaahi pule ʻoku ʻi ai ni ko e fokotuʻu pē ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau tui ia, ko e fakahinohino ʻa e folofola. Pea ko ʻetau ngāue mo ʻetau ngafa kitautolu, kāinanga e fonua, Uēsiliana, kaungā Kalisitiane, ko e fakaongo kiate kinautolu. He ʻoku ʻa e ʻOtua ia hono fakamāua kinautolu, ʻenau tōnounou mo e hā ʻenau meʻa, hūfanga he fakatapu. Meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko e responsibility ʻa kitautolu ia, tautolu kāinanga e fonua, ke hūfia pea lotu maʻanautolu. Poupou maʻa kinautolu. Taliangi maʻa kinautolu. ʻO kapau te tau siʻi tō ai pē tautolu ki he ngaahi tau faingataʻa, ʻo tau fai hotau paati ʻe tautolu. He ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua te ne fakamaau ia kinautolu. ʻE ʻikai ke, ʻoku tau play hotau part, hotau ngaahi responsibility, pea maʻumaʻuluta ai e fonua, fakatatau ki he moʻoni e folofola. Talamai ʻe Loma ʻe Paula, fakahinohino ʻa Paula ki he kakai Loma, mou anganofo ki hoʻomou kau taki. He ko e pule kotoa pē ʻoku ʻomai mei he ʻOtua. ʻIkai ke ngata ki he veesi 5 ko ia, kuo pau ke mou anganofo, ʻo ʻikai telia ʻa e houhau pē, kae telia e konisēnisi. Fai e konisēnisi. Hangē ʻoku talanoa ki ai e punake, ʻomai ha konisēnisi hangē ha tamaʻi mata. Ke mau kave kalo ka lave siʻi ha meʻa angahala. Fai e konisēnisi. Tau ʻilo e maʻumaʻuluta, tau fai e fetauhiʻaki. Fai ʻe kinautolu e kau taki fonua hotau ngaahi fatongia, honau ngaahi fatongia, ko ʻetau fai e lelei taha kia kitautolu. Fai ʻe kitautolu e hūfia mo e anganofo kiate kitautolu, he ko e ʻOtua ia te ne fai hotau fakamaau kitautolu, ʻo fakatatau pē ki heʻetau anganofo kiate kinautolu. Fakamaau ʻa e ʻOtua ia fai ki he kau taki, ʻe fakatatau pē ki he ui kinautolu ko e kau taki e fonua. Hangē ko kitautolu kau faifekau, kau tala ongoongolelei, ʻe fakamaauʻi pē kitautolu ʻo fakatatau ko e faifekau kitautolu. Pe naʻa tau fai ʻa e tauhi e fanga sipi, naʻa tau fai fakalouhi mo fisi pē ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki, pe naʻa tau fai fakaʻosikiavelenga. Ko e ʻikai ke, ko e talanoa ia ʻa e Loma vahe 13. Ka veesi 14 mālie ʻaupito. Ko e ʻofongi eni ia kia kita, ʻikai ke ngata pē ki he kau taki ʻo e fonua, ʻofongi kia kitautolu kāinanga e fonua. Talamai, ka mou ʻai muʻa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoua naʻa tokonaki ki he kakano, ke kanoni ʻene ngaahi holi. Lea pē eni ki he kau taki e fonua. ʻIkai ke ngata ai, lea mai kitautolu kāinanga e fonua. Ē? ʻAi muʻa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi heʻetau moʻui. Pea ʻoua naʻa tokonaki ki he kakano. Ko e kakano eni tau holi ki he havala, ki he paʻanga, ki he mafai, ki he koloa, tau hanga ke tau toko e kakano ia. Tau hanga kitautolu kāinanga e fonua ke fakaanga ki he ngāue ʻa e kau taki e fonua. Hanga ko e kau taki e fonua ia, nau fai taʻetotonu ʻenau ngāue ki he kāinanga e fonua, ko e ngāue e kakano. Kapau leva te tau siʻaki e kakano, ka tau fai kitautolu ʻi he tokonaki maʻa hotau laumālie ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe tonu e kau taki e fonua. Tonu hotau ngaahi fatongia, fakamaau totonu ke fai ki he kāinanga e fonua, ʻe tonu kitautolu kāinanga e fonua mo hotau ngafa fatongia ke anganofo kiate kinautolu. Ē, ʻikai ke, ko e fakatalanoa ko e kiʻi huluhulu ʻa e ongo veesi, te ke fanongo lelei pē kau taki muʻa lotu, e lotu efiafi Tūsite, ke mahuʻinga mālie ke hanga he lēsoni ʻo fakamaama e ongo foʻi kaveinga. E ongo, manatuʻi ʻoku ʻikai ko ha ongo kaveinga kehekehe, ko e foʻi kaveinga fakafetaʻi mo e hūfia, ko e kanoloto pē ia ʻo e kiʻi foʻi kaveinga, tefitoʻi kaveinga ʻa e misiona ʻa e siasi ki he kau taki e fonua ʻi he taʻau e feliliuaki e senituli 21. Ē, ʻikai ke, tui ʻoku mahuʻinga mālie he lēsoni huluhulu. ʻA e meʻa lalahi pē ʻe taha ʻoku ou fakaʻamu ke fakatokangaʻi he konga lotu fakafetaʻi ke hanga huluʻi pea toe fakamaama, toe explore e kiʻi foʻi konga ko ia ke mahuʻinga mālie ki he kakai e siasi. Ke fakatokangaʻi ʻetau lotu fakafetaʻi, ko e ʻuhinga ko e laumālie lelei kuo hā ʻi he houʻeiki e fonua, houʻeiki nōpele. ʻIkai ke ngata ai, siʻi tangataʻeiki ʻa e ʻEiki Palēmia, ke laumālie lelei ʻEiki Palēmia, houʻeiki kapineti, kau taki e puleʻanga, kau CEO, kau talēkita, kau mai foki e sea, kau mai houʻeiki Fale Alea, pehē ki he tuʻi fakamaau lahi, ki he fakamaau totonu, kau mai fakamaauʻanga mo e houʻeiki fakataha tokoni. Mahuʻinga ke tau fakafetaʻi. ʻUhinga ʻetau fakafetaʻi, ko e siʻi ʻi ai ha kakai kuo ui ʻe he ʻOtua ke nau ō mai ke fai hotau takimuʻa, ke nau ō mai ke tau tuʻunganaki ki ai ʻetau falala, ke nau ō mai ke nau fai hono taki ʻa e fonua ke maʻumaʻuluta pea mo e langa fakalaumālie, langa ke tau maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻikai ke ngata te tau maʻu e fakamaau totonu pea fiemālie, satisfy e kainanga e fonua ʻi māmani, ka tau maʻu ai ʻa e fakamaau totonu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e taumuʻa ia e fakafetaʻi. Pea ʻoku fakaʻamu ke mālosi ʻenau tōʻonga, mo nau taki e meʻa kotoa, neongo fepālekina e ngaahi peau, e ngaahi ngahau vela politikale, ʻa e taʻau e feliliuaki e senituli 21. ʻOku tuhu kiate kinautolu, fakamaua kinautolu, siʻi ʻikai ke ngata pē ʻiate kinautolu, siʻi kau ai siʻonau ngaahi hoa ʻofaʻanga, kau mai ʻenau kiʻi fānau, kau mai ʻenau ngaahi fāmili, hangē ʻoku nau risk ʻenau ngaahi moʻui ki he ngaahi threat, pe ko e ngaahi fakailifia, fakamanavahē, kuo fai he taʻau e feliliuaki senituli 21 maʻa kinautolu. Ka ʻoku nau kei tuʻu kāivi pē ke fai siʻonau ngaahi fatongia. Ko ʻetau fakafetaʻi ia. Fakafetaʻi ia ha kakai pē ke nau tuʻu mai ke taki kitautolu hotau fonua. Mahuʻinga ʻaupito e kiʻi konga fakafetaʻi ko ia. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻipiseli ko ena ʻa Paula ki he kakai Loma, kae ʻumaʻā foki e tohi ʻEkisoto, he naʻe fili kinautolu ʻe he ʻOtua. Tau tui ki ai. Ko hotau fonua Tonga naʻe fokotuʻu ia, naʻe tanupou ia he ʻuluaki fā, pea fokotuʻu ʻe he ʻOtua mo Tonga ko hotau tofiʻa. Pea ʻikai ke hala ke tau pehē ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai ʻetautolu ʻi Tonga, ko e palani mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Aʻu ko hotau kinisi, aʻu ko hotau fakahinohino mo hotau valo, fai ʻe he ʻOtua. Aʻu ke fokotuʻutuʻu mai e kau taki naʻe fili ia ʻe he ʻOtua maʻa kinautolu. Maʻa kitautolu kainanga fua, tau lotu fakafetaʻi ai. Ko e meʻa lalahi pē ʻoku ou fakaʻamu ke fakatokanga ʻe tolu pē mei he konga lotu hūfia. ʻUluaki, hūfia leva kinautolu. ʻIkai ke ngata he fakafetaʻi ʻo kinautolu, ko ʻenau tuʻu mai ke taki e fonua, ka tau hūfia kinautolu ke hākeakiʻi ʻe he ʻOtua. Pea hoko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻenau moʻui ko e tuʻukimuʻa ʻenau meʻa kotoa pē. Pea ko hono ʻe taha, ke nau tali ʻa Sīsū, nau fakatomala. Tau hūfia ke fakapapauʻi kinautolu ʻoku nofo e fetauhiʻaki, e nofo e kovinānite ʻo e mali, ʻoku nau tauhi totonu ki he paʻanga, ʻoku nau taki ki ai, tauhi totonu ki honau mafai. Ko hotau fatongia ia, kainanga e fonua. ʻOku ʻikai ko e siʻi fakaangaʻi ʻenau ngāue, tau hūfia, fatongia ke hūfia kinautolu. Tekaki ki he ʻEiki. Fai ʻe tautolu hotau paati. ʻAve ki he ʻEiki, ʻe tokoni mai e ʻEiki ke fai ʻe kinautolu honau paati, pea te tau fepoupouaki pea maʻuluta e fonua. Ko e ʻuhinga ko e lotu pea mo e folofola. Ko e ʻuhinga pē ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Lotu hūfia maʻa kinautolu. Ke hākeakiʻi ʻe he ʻOtua ʻenau moʻui. ʻIkai ke ngata ai, hono ua, fakaivia kinautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ki hono tataki fakakonisitūtone e kakai e fonua. ʻA ia ko e talanoa eni ʻa Loma vahe 13 veesi 14, fakapapauʻi ʻenau moʻui ʻoku ʻai ʻa Sīsū, ʻEiki ko Sīsū Kalaisi heʻenau moʻui. Tau hūfia ke tanupou ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi heʻenau moʻui. Pea ʻoua naʻa tokonaki maʻa honau kakano. He ko e tokonaki pē hotau kakano, ko ʻetau kākā he paʻanga, kākā he mafai, tau taʻefakamaau totonu, kuo hoko ai e ngaahi meʻa ko eni, kuo hoko ai ʻi he moʻui, tau mātā pē, mātā pē hala fononga. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe tōnounou, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha te tau hanga ʻo tuʻuaki ha taha. Tau hala kotoa pē ki he ʻafio mai ʻa e ʻOtua. Ka ko e meʻa ke hoko, ke tokonaki maʻa hotau laumālie. Tau tokonaki maʻa hotau laumālie, ʻaki e lau folofola, mo fakatomala, tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fai ha lotu hūfia, kau ki he ngaahi maʻuʻanga kelesi, ko e meʻa te tau lotu, ke hūfia e kau taki e fonua. ʻIkai ke ngata ai, fakaʻosi, ke maʻu e fakamaau totonu, taumuʻa fakamaau totonu, taumuʻa fakalakalaka e fonua, ʻa e taumuʻa fakalakalaka e fonua ʻa Tonga, 2015 ki he 2025, ke nau tulitulifua ki ai, ke fakalakalaka e fonua, fakalakalaka e lotu, ʻa e ako, ʻa e ngāue, pea ʻikai ke ngata ai, ke haofaki kitautolu, haofaki kinautolu mei he fuʻu feliuliuaki ko eni senituli 21. Hake mai fetāʻaki fakapolitikale, hake mai ʻa e faʻahinga motuʻi ʻo e taimi mo e lotu kehekehe, hake mai, ʻikai ke ngata ai, ʻAfuhia he climate change, mo e ngaahi tau feliliuaki ʻo e māmani ko eni. Ka kei tuʻu maʻu pē ʻa e langa fakalakalaka, tuʻu maʻu ʻenau ngaahi ui, tuʻu maʻu honau ngaahi fatongia, ke hangē ko e ui kuo fai kinautolu ʻe he ʻOtua ke tataki ʻa e fonua. ʻA ia ko e kiʻi meʻa lalahi ʻe tolu, fakaʻamu kau takimuʻa lotu e lotu efiafi Tūsite, ke fakapapauʻi ʻoku hulungia mai ke hanga ʻo kiʻi explore pe toe kiʻi talatalanoa mai ke mahino lelei ki he kakai ʻo e siasi, ke mau lotu hūfia, ke mau kau e meʻa lalahi ʻe tolu ko eni ke fakapapauʻi. Fakapapauʻi, lotu kuo tali ʻe Sīsū, pea nofoʻia e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi loto e kau taki ʻo e fonua. Ē? Kae kehe, ka papa leva e fakamāʻopoʻopo leva hoʻo kiʻi failotu, fakapapauʻi ke tataki ʻa Tonga, tataki e houʻeiki, mo e kau taki e fonua, ʻe he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Laumālie Māʻoniʻoni hāʻele mai, ngaohi ʻenau moʻui. Ke hoko ʻenau moʻui ko e kau sōtia ʻa Kalaisi. Nau hoko mo ke nau taki ʻa Tonga. ʻIkai ke taki ʻa Tonga ke maʻumaʻuluta pē fonua he paʻanga, financially, mo e ngaahi nāunau fakapolitikale māmani ʻo Tonga mo e anga e nofo e fonua he māmani ko eni. Lotu maʻa kinautolu, ke nau tataki ʻa Tonga mai ko Sīsū Kalaisi. Tataki ʻa Tonga ke tau tohi hotau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Manatu, fakamanatu kiate kinautolu, Loma vahe 13 veesi 5. Ko ia kapau ke mou anganofo, ʻikai telia e houhau pē, kae telia e konisēnisi foki, ʻikai ke ngata ai, ʻoua naʻa tokonaki ʻa e kakano ke kanoni ʻene ngaahi holi. Tau fakatokanga ia. Fakatokanga ia ki he kau taki e fonua, fakatokanga ia maʻa kitautolu kainanga e fonua. Kae ʻai muʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻetau moʻui. Pea ʻoku ou tui fakaʻamu ka hili atu e lotu efiafi ni, tali lotu kotoa e kakai fakapapau ke tali ʻa Sīsū, nofo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, lau e folofola, fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e moʻui. Faka-comply ʻetau moʻui ki he moʻoni e folofola, kau taki e fonua, kainanga e fonua, maʻumaʻuluta ʻa Tonga. Ko e ʻuhinga ko e ʻEiki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻetau ngaahi moʻui. Talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻamanaki fakafatongia ʻaki e lotu efiafi Tūsite 3 ʻo Sānuali 2023, ʻi he ngaahi potungāue, ʻi he ngaahi siasi kotoa pē, ʻi he ngaahi vāhenga kotoa pē, Uēsiliana ʻi Tonga, kae ʻumaʻā ʻi muli ni foki, ʻe tāpuekina kimoutolu pea fakaivia kimoutolu hangē ko e folofola, mo e ngaahi fakamaama, mo e ngaahi huluhulu ʻa e ongo folofola, ngaahi meʻa lalahi ke highlight he ngaahi kave, ʻi he fakafetaʻi pea mo e hūfia ko e tefitoʻanga ia ʻo e tefitoʻi kaveinga, ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, ke fakamaama ki he kakai e siasi. Pea hangē ne fakatalanoa ʻanenai, pea ʻaonga pē eni kiate kitautolu kakai e siasi, ʻe fakamaama, mo e polokalama ʻoku tau fai ko eni, ke tau ō atu kitautolu ia ki he lotu e pongipongi efiafi Tūsite, ʻosi ʻi ai e kiʻi puipuituʻa, ʻosi ʻi ai e mahino kiate kitautolu, pea tānaki mai leva mo e fakamaama e takimuʻa lotu, pea ala moho e tau lotu. Ke māfana pea tonu, he ko e tonu e kamata hotau taʻu 2023, tonu e hala fononga. Fakaʻamu ia polokalama ni, ke fakapapauʻi ʻoku māfana. ʻOku ʻikai ke hoko pē uike lotu ia, ko e uike kai fakaafe pē ho fanga fakatapu, pea mo e maʻu e sila, ko e kato, mo e hangē ko ʻetau anga maheni ki he kamataʻanga e taʻu kotoa pē, ʻikai. Fiemaʻu ke fakaofongi heʻetau polokalama ni, ʻa e mahuʻinga ʻo e ngaahi kaveinga e failotu, ʻo e uike lotu, ko e haʻamo ia hotau fononga, fakatonutonu ʻetau kau pāsā folau, he ka tonu ʻetau kamata mo e ʻEiki. Tō e ngāue lahi ia ʻo e fonongaʻanga 2023. Talamonū atu kiate kimoutolu, fakafatongia ʻaki e lotu efiafi Tūsite, tauange ke tāpuaki kimoutolu ʻe he ʻEiki, ke fakakoloa kimoutolu mo e ngafa fatongia, ʻamanaki ke mou tataki ʻaki ʻa e siasi. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.